Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Kha khlaio norok jotono gamna hwnwi, ang bo gamno. Tei lamsogo ani khum rokno bo ani kwtal video o. Ani aloe vera bo naidi rantrawi tongkha, tapsa twi rok lumya wngwi jora rok manya wngma bai mo bo. Aswk kwkhrang khe naithok tongkha bobar barwi, hai phano time rok se manya twi rok lunani, borok bo korok bo manya, chana lwngna bo sai manya, haino rantrajai tongo. Tinini sinile twi bo luha tei video bo tisaha. Tei omo hai khlaiwi phurung kwchang rogo khum rok nuhulai belai kheno bwkha tongthogo tei sarango yang bo kwchak kwchak khlaiwi barwi tongkha. Jotono koijao ani video no poila ni sini paithak jora norok joto bo kha logwi nai tongdi tei video no please chajak khlai like khlai rwdi, tei subscribe khlainani bo ta phlokdi. Mikhumu kholna bawi mandai keha twi phaijak naidi. Tabok tongdo tongnai grana mohala chini bol phurungo hala daily goro mikhumu mano. Tini bwdwi prejak nai gana o chikon chikon rok wng tongha. Wow, ina ekdom kwlwi sasa. Kete sarok wng tongha kholgrana. Wow, hade ekdom kwlwi sasa. Kuphu kuphu buthup buthup khlaiwi peraiwi tongha. Kwbangma tongo bol beser beser rogo. Aro bo naihalai kwbangma mannai mono khagwi lagrana ang laplaimani pore teibo aro sangruknai aro todo tong. Haiphano ang je mandai twmani bwle pwlwngna se naiwi tongha. Kwbangma manjak wngma bai tei aro todo tong nainai. Aro bo guru sarok, chikon sarok, todo tong nainai tonghala jotono thumwi lanai. Borok sao mikhumono khak halai aro pereio hwnwi, khakya halai pereya hwnwi. Bini bagwi chathok chayathok daily khaui tondi arai hwnwi sao okrarok, bini bai chwng chaphano chaya phano daily kholo. Tei nuhulai bobar gojjarok nuhulai khaui khwiyo. Yang kona kona rogo bo peraiwi tongha. Haiphano omo beser beser wngma bai lakhonani se kosto laiya tonsiyano tei aro naigrana omo chikon chikon omo twi rok halai peraiwi se halai berma bwtwi khlai se halai mela thowo. Ang le o chikon chikon rokno bwkhwrwi bwkhwrwi rokno halai gudok khlaiya baga. Berma bwtwi piyai bwtwi khlaiwi chahalai se thokjago, norok bwrai halai thokjak, tolao comment khlaiwi sadi. Tei nijeni yak bai muikhumurok ma khol halai bwswk tongthok, norokbo jotono sai mano. Ang bo mela tongthogo arai khlaiwi ani yak bai muikhumurok, muirok phano ma khol halai tei nijeni yak bai ma song halai, amtwi rokno belai kheno thokjago. Tei aram nangjago. Norok barai ongjak ang lai siya, ang le araino. Yang bo beser beser rogo kwbangma tongo beser rogo. Haiphano yagrok chakya wngma bai lason maya. Kuna kuna rogo teibo tongo. Norokno ang phunugwi se manya. Kholdo kholani na phun twiyani na mandwirok twinani kosto wngma bai. Haiphano ang norokno jeswk phunuk man phunukha. Ero bo kwbangma perai tongha naidi, buthup buthup khlaiwi tabok bono kholwi lanai, kholwi lapalai halai aro bo nainai, aro bo kwbangma mannai. Norokno keha saklainai ang, jodi parani bororok ani video no nai tonghalai tei norok chani muchung halai ano comment khlaiwi sadi, ano muikhumu rwdi ang chani muchungo hwnwi. Tei comment khlaiwi sarakya halai phone number tong halai call khlai phano sadi, tei lama rogo manlai halai lama rogo phano ano sadi. Ta lachi di, lachi halai majaya tongnai. Lama ro manlai phano ang muikhumu chani muchungo, tongo doi hinwi swngdi, tong halai ang norokno rohonai. Naidi kona kona kwbangma perai tongha kwlwisa khlaiwi mwchangmani tei tongthokha ang tini mela muikhumu kholma bai tei norokno phunukano ang bwswk manjak naidi kwplwng oi tongha. Yang bo ekdom kwlwi kwlwi khlai perai tongha. Mono tini ang piyai tei berma bwtwi khlaiwi chanai. Ekdom kwlwi kwlwi khlaiwi perai tongha naidi tini e bwkhwrwi rokno ang piyai twiha tei moso thainwi thaitham berema mangnwi rwui bwtwi khwlaiwi perengwi chanai, bwswk se thongnai naidi. Aro do tongnai gerana yang tiya thangwi o beser besero tongo perejak, haiphano ladiya gorja wngjak wngma bai. Aro nainai yang tiya tabok mobo chikonsa khlai perai tongha, bono tabok ang lanai, lanani bawi yaksi chakya halaiba mandoino sakao tonwi ma khakchinai phile muikhumuno. Tabok khlai lawi palaiha, aro toto tongnainai o bising dorobo keha kuphur khlai nukhuo, haiphano bising wngma bai lakhodiya seleha tongsithok hwnwi tonha. Naidi buthup buthup oi tongha sida machang mani se, kuphu kuphu buthup buthup oi tongha naidi bar haya bar nukya bangmani se. Mono nijeni mokol bai nugwi tei yak bai ma khololai bwswk tongthok norokbo sai mano. Tei tabok aro keha phunuknai ang mohalani muilok kaijak. Mohala thaisok buphang kwthwi orobo tamabo kasa kasa khlai perejak mano chadona chaya siya wngma bai chanibo muchukya chabo chaya tonjak. Ya, hu wnglaio sida, oyo. Oyo. Sani bai jaha hu wnglaio je majayani kiri sida naigradi. Jibon rok majayani sollaio sida, oyo achai mani rok sida. Hai sida, oyo sida bwta mala bo. Mokol rok sida kiting kiting o sida khokti rok sida toroi toroi wnglai khe khe ni. Engja khokti rok se kalai to. Takalai bosoni first time jam. Oh, waisa sajak, oh, Lakshmi ta twi rw phaiye. Naigradi sida. Tani lai joto bo sino. Kiya bo siya kwrwi. Ke ke lai. Tamla sai tong ba? Khalai to to. Bang ke sai. Oh, test khalai ni grana do. Wow, thokha. Ayo. Ayo. O yak, yak le yak, bare ang le bo. Borok se halang sireng sireng khlai. Ni na rwkha hwla nok khongsa ma. Are jam bura tujak diya hlai ba. Athe hala thiu hamung no. Narba dulha, dulha, budulha, arbo labdu je. Next vlog o malainai, naising tongdi jotobo, aswkno hambai.